Hwnkhe chwng haino hai phai sokphaikha Borok Kathal hatini paimani yagulo, tabuk hwnkhe chwng Hejamara o same no oro bo bubagra no bubagra ta hindi rwngmano twi protest o rally choliwi tongo. O jaga chini logi tongo chini EM Rabindra Debbarma, hwnkhe aboni yagulo chini logi tongo TWF ni bwrwi rok bo. Hwnkhe norok nugwi manna rally choyawi nai tongdi chini Daily Koktun channel no. Sir, oro Hejamara o tabuk je protest khaijak tongmani, omo khe tamni bagwi khaijagwi tongkha? Obo bo chwng taisingo ki swrapsa swkang chwng Borkathalo protest rally khai phaimani, tabuk khe Hejamara o khailai tongo. Chini Hejamara amchaini lukurok bo protest khlainani muchungo chini bubagrano tangwi Maharaja hinwi tongnani. Aboni bagwino chini Hejamara ni je lukurok, o amchaini je lukurok, chini Hejamara sub zonal ni bisingo je 10 ta bisi tongnani, o elakani borok rok bo protest khlainani muchungjago. Haini bagwi tini o jaga chwng protest rally oro bo khlaijak tongo. Sudu Hejamara simna o simiya, sara Tripura o no chini bubagrano je Maharaja ta hindi hinmani kokno protest rally chwng khlaijak tongo. All over Tripura je Maharaja no chini bubagrano hamjaknai rok bebak no. Hambai. Hwnkhe chwng tabuk Sodor district ni YTF organization ni secretary Adarsh Debbarma bai kok sai nalainai. Hwnkhe tini o jaga o tangwi protest khalaina nangkha tamno twi? Belaino hambai. Chwng tini ni o jaga o ni protest rally hwnkha hwnkhe chini hani Maharaja no je social media haya khe ba newspaper o kaisa rijak kha, kaisa program bo chini bubagra no Maharaj ta hindi hinwi. Oboni bagwi chwng tini oro kha dulawi haya khe bwkha khamwi chwng protest rally khlai nangkha. Tamoni bagwi hwnkha hwnkhe chwng Tiprasa rokno agini sino divide khaimang khaimang. Tabuk hwnkha hwnkhe chini Maharaja chini bagwi, chini Tiprasa ni bagwi samung khai tongma jagao tini bo chini bubagra, chini khachuksa bubagra no tini Maharaj ta hindi hinwi samani bagwi tini chwng belai no kha dukho nangwi tini sara Tripura gwnangwi no protest khlai tongo. Ang tini chwng jotono sai mano chini ha bubagra Raj Bhavan o thangwi bisingo ma habliya, hwnkhe bini logio chini MDC, EM, MLA rok bo tongo, hwnkhe abono twi khe tam sana muchung? Abono twi sanani muchungo Tripura ni jara government ni khai tongnai rok naidi, chwng chini bubagra haya khe ba chini o hani Tiprasa ni bagwi mantai soktai no sana thangma se chini bubagra tini respond diya haya khe ba respect khlaiya tini chini MLA, MDC, EM tini chini Tiprasa no naiya hwnkhe bwskang somoyo chini Tiprasa rok boro sogwinai chwng abono uansukna kwlaio. O je protest khaiwi tabuk phano bwskango kunu step najakya hwnkhe omo bwswk choba kotoro sogwinai? Bwskango jodi bo chini bubagrano jodi khoma sanya hwnkha hwnkhe social media o jodi phunukya hwnkha hwnkhe chwng bwskango choba khlaina nangnai, haya khe ba bwskango teibo andolon khaiwi chwng choba phano ongkhornai, omo hai chwng step nahalaijak. Hinkhe chwng takhukni khuktwi khna mankha, tabuk chwng baini khuktwi bo kisa khlai nailainai. Bai, tini o je protest rally khaijakmani tangwi khlaijakha? O, belai kheno hambai. Chwng tini tangwi o rally khaijakha. Ang nogo achugwi tongwi maliya, bwkha kosto nangmani bagwi. Lukurok jotono nukha na, lai thanai 22 tarigo chini je minister kaisa wngwi, Doctor Manik Saha bo kaisa minister wngwi chini bubagrano chwng 184 jona o ha o raja chai thangmani ha, kusung re kusung bubagra jotono bono manio. Tini ei Manik Saha bo bahai khe bini khuk hamya bai khaiwi chini bupha hai khe chwng bono manio, chini bo hara chai kisa kwrwi, obo hai jorao bo chini rajano Maharaja ta hindi hinwi samani twi chwng tini oro khaduma panda khaijakha. O khaduma pandani bisingtwi ang lukurokno obono koinani muchungo, phaidi chwng bwskango obo hairok chwng je satok pitok khai tongmani, chwng bubagrano, chini bubagra tongwi se chwng bubagra hinjai tongmani, lukurok norok kha sibai sidi, bwskango aguk bai sidi, chini mwthangjaknai chini ei bubagra simi se tongsu, chwng bubagrani bisingtwi se mwthangjak sinai, chwng oi mwthangjaknani thangna thangtini chwng bwswk tini naidi, dinami khaijak tongo, kaisa bo Manik Saha minister, minister khe bo sinani tongmani, saimanani banta tongmani, tini o jaga bini je babe bubagrano je khuk hamya mani, ang abono sanani muchungo, Manik Sahano bo kaisa minister wngwi 90% jora tei bini bumung khango bwrwirok khuk chwi musunai. Bo jodi obono map sani nahaya kai, boni bagwino chwng tini nogo achugwi tongmaliya, chini bwrwi bukhuk song, o je porjonto bo bubagrano thangwi map saya sa jora tei chini mo lorai tongnai, teibo chwng kotor khe andolon khainani bagwi chwng teibo aboni bagwi chaitoklai chwng nokhlainai. Hwnkhe bai tini chwng sai mankha chini bubagra, chini MDC, EM, tarpore chini MLA rok milogwi tini chini Raj Bhavan o thangmani. Phiya ba Raj Bhavan bisingo ma habliya, phataro no ma aswk kha. Abono twi tamo sana muchung? O, aboni bagwino chwng tini chini oro EM, CM joto thangwi Raj Bhavan o thangwi tini je achukmani bubagra no twi borok saika bwskangni chongmari ADC village no tangwi khairiya. Jar jaga jaga borok je phaini rang je jatkuk tongmani obono bondo khainai, obono dati dati khaiwi khlainani wngthok hwnwi borok tini Raj Bhavan o thangmani. Hai phano borokno tini achuk thai riliya. Obono lukurok nai tongdi, norokno sago thwi kwrwi da. Chwng tini chini hao tongwi se, chwng tini mwswk satok pitok khaijagwi tongo. Kaisa bubagrano porjonto response riliya. Dara tabukbo Tiprasa dopharok BJP no hamjagwi tongnairok, norok BJP no ta hamjak sidi, ang obono norok thani koyo. Hani bubagra porjonto hano response riliya, tini naidi hao achukjak nuk tongo. Belkeno bwkha kosto nango, mokol muktwi kwlaio. Boni bagwi chwng tini ei khatuma panda rally khainani nangkha. Boni bagwi ang lukurokno koinai phaidi, bwskango chwng teibo kotor khai andolon khainani bagwi ang joto TWF warriors rokno ang khabai khubai koijao, bwkha kosto nango. Chwng tini naidi Astabal math, obo agi siri siti rajniko rajarok korai khamani jaga. Ei jaga porjonto chwng tini aro meeting khainani porjonto chwng jaga rijakliya. Omorok jotono lukurok norok siya de, saimaya de. Phaidi norokni sago thwino tongo hwnkhe. Bubagrano norok aswkno khabai khubai khaiwi hamjagwi tongkha hwnkha kai. Rang puisa bai norok ta paijak bai sidi. Rang puisa tini tongkha khwna kwrwi se. Kintu chini bubagra chwngno ekta kisu riwi kwlangna hwnwi bo ekmatro oro logi simi se sano. O logi rono norokno ang khabai khubai koijago. Phaidi bwskango chini teibo choba kotor tongo. O choba kotor chwng thansani marini bisingtwi chwng bwskango teibo agungnai sacrifice khainai hwnwi ang ani TWF warriors rokno ang khabai khubai koijao. Kebo norok rang bai ta paijak bai di. Chwng sai mankha na je baini khuktwi je bo TWF ni hoite tamo sana naikha je saimaya tabuk phano bubagrano logi riya tongnairok borokno bwskango agugwi logi rinani bagwi. Hwnkhe tabuk chwng sal brum brum thakya karwi chwng omo hai protest rally khlaima nugwi tongo. Hwnkhe o protest rally khlaimani yagulo je kubui kubui no solution manai de, o solution no manano khakaui bebak kami o, kami block joto jaga no omo hai protest rally khaijagwi tongo. Hwnkhe norok nugwi no manwi tongo ta Hejamara kami o omo hai protest rally wngwi tongo. Hwnkhe je bwskango phaiwi sori sanya sak borok omo hai kheno protest choliwi thangnani kok. Hwnkhe chini channel no choya karwi nai tongdi, hambai. Bai, kisa, kisa ya.